Di ma-pray kita kay Tani para ma-araman siya, no? Music, maestro! Okay, sabay-sabay po tayong kumanta. This is a very special song, and this song is dedicated to all of you, Ilonggo! Dami pala, may nabalaan ito. Taas ang mga kamay! Come on, everyone! Put your hands up in the air! Let it flow!
Itay kita liwat. Wala pa ko tulog. So, anyway, gusto ko man i-welcome kag magpasalamat sa akong hinablos si Shin Marie Mabilog. Tandaan ninyo nga ang importante para nga humwat ang atong pinalangga nga syudad, ang tagsa-tagsa dapat may ara sang maayo nga pagsinilayo, may ara sang maayo nga pag-insindihanay, may ara sa ginatawag naton nga gugma. Ang gugma mahalin sa aton tagsa katagipuson, madiritso sa aton nga mga pamilya, kag magwa sa aton nga mga panimalay, kag magkadto sa bugos nga mga Ilonggo sa syudad sang Iloilo. Madamo nga salamat liwat. Kinahanglan ko gid. Oh, dahil lang mablo ko gilisan kik. Yes. Ang kandila. Mayor Jed, please make your wish and blow your birthday candle na halad sa Thank mga you. Ilonggos. Ang akon nga wish. Ang akon nga wish. Dali lang. May pamatian. Tabi ko na nung siling sa Tagaro. Dito ba Tagaro? Mga Tagaro da! Mga taga City Proper! Mga taga Rebalo! Wow, sukit na ka mo sa asawa ko ha. Taga Rebalo, asawa ko, doon mo hinaaw. Mga taga Rebalo! Mga taga Lapos! Papalit ba ko si Juma? Tanong tabi. Gabas ko itong mga Tagalapos. Ang mga Tagalapos! Malitason! Mandurriao! Tagadihin ko gani. Tagadihin ko gani. Tanong tabi. Tagabolo! Mga taga-syudad sa Iloilo! Salamat kid! Bayo nga po sa inyo taran. God bless us all! Madam